Bana Nakutana tata moko kuna, tata wana aza na maladi, nayebaka ye. Azalaki na sida. Mais mokolo mosusu nazongi, nayoki que akufaki. Oh, akufaki kaka mpo na sida? Balobi na nga te, mama, akufaki mpo na sida te, amibomaki. Ah! Sikoyo ntango akomi kuna, abandi kopesa bana mbote. Akomi kopesa mwana moko mbote. Mwana alobi: "Nga nazwa mbote na yo te." "Mpo na nini?" "Ozwa mbote na ngai mpo na nini?" Alobi: "Oza na sida, nazwa mbote na yo te, oza na sida." Ah, tata wana atali, atali mwana, atali baboti. Ah! Atuni bango: "Nani ayebisi mwana makambo ya boye?" Baboti bamuye, nzokande bango baboti nde bayokaka, kuna bazokaka tata wana, mwana ayokaka. Tata wana mawa esali ye, ndako nga nayaka, nakanisa balingaka nga, nzokande batyolaka nga, mpo nga nazwi malchance ya kozwa sida. Tata wana azongi na ndako, tata wana akomi lettre. Tina ye akufeli, a se suicider. Le même jour, ntango azongi kaka na ndako, ntongo tata bamoni azobima te, moto ya mikolo. Tozalaka na masolo ya kitoko na bana. Tolakisa bana makambo ya kotonga bato te, makambo ya kotiola, koseka bato, Nzambe alingaka bongo te. Po Bible elobi, moto oyo atiolaka, asepelaka moninga na mpasi, akozanga punition te, quel que soit le problème. Mais soki otioli moto oyo aza na mpasi, akozanga punition te. Mwana kaka liloba ya mwana, tata wana se suicidaki, alobi baninga bazokanza nga sango tina bana baza na sida. Omoni bamama na batata, tozala na maloba malamu na bana. Mama Mwilu ateyaki bana na ye kitoko, ye moko azalaki na botosi, yango wana tofandi boye, mosala oyo emonani. Soki ezalaki na bongo te, mosala oyo, nde toyebi te soki ekende kosuka wapi. Yango wana oyo Nzambe apesi biso na mokolo ya lelo, tika ezala boye, tobomba yango, tosalela yango, mpo ete tozwila yango lobiko, na nkombo ya Tata, Mwana, mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Totelema, bamama mpe batata. Tosamba. Luzolo lwa sele mwana ye Tata mwana velela se beto na mazulu, bika nkumbu aku yazituswa. Kimfumu kiaku kiza, luzolo lwaku lwavangama ntoto bonso ku zulu. Utuvana dia kweto kwa lumbu ka lumbu. Utulolo kwa masumu meto, nge lolo kwa ntangu zeto. Utuyambula muna mpumuni ko, kansi ututanina kwa mbi, kadi kiaku kimfumu, ye ngolo, ye nkembo, ye nzitusu a mvu ya mvu, muna zola kwa se, Mwana ye Mwanda Velela. Amen. Mama Mwilu, Mama Mwilu, eloko nini tokoki kopesa na yo? Mama e, zwa lokumu na yo. Mama Mwilu, un, deux, trois. Mama Mwilu, eloko nini tokoki kopesa na yo? Mama e, zwa lokumu na yo. dimanche 3 5 2015, donc, biso banso ba continuer ya fête. Donc, la date tobanda biso banso na uniforme. Ya mibale, twali na préparation ya récolte ya miyoka. Et puis samedi 2 5 2015, séance ya catéchisme na bureau na montagne à 14 heures. Donc, est-ce que Et puis, troisième, balobi, procession ezali kocontinuer na bureau na montagne. Et puis, ya suka ezali soirée culturelle, mardi et jeudi, de 18 heures à 19 heures, signé révérend Malongo, secrétaire. Na papa Kazesi, ye azali kobenga bato oyo, électricien, courant fort, courant faible, ba plombier, ba bennes, ba permutistes, ba ferrailleurs, tokutana na nsima ya kiti awa. Liboso ya tribune ezali urgence, signé papa Kazi Etienne. Biso banso tokutana awa, thème na biso ekozala ete Mama Mwindu, mère de tout un peuple. Tokorappeler lisusu ete mokolo ya mitano tozali na mariage awa na ngonga ya 15 heures. Soki toyebi bango, biso banso toyebi paroisse, toyebi baye bakobala. Ya lebe paroisse ya bamama, biso ya bamama bozali botelema, po ete kopesa bino mbote. Okopesa mbote na bamama président mpe comité nyonso na kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Mosantu. Okombo ya Tata. Tika topesa mbote na mama présidente na biso mpe comité nyonso na kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Mosantu. Na kombo ya Tata, ya Mwana, mpe Tata Molimo Mosantu. Ovanda. Mwilu Makiona Tizali. Mama Mwilu Makiona Tizali. Mama Mwilu Makiona Tizali. Mama Molobeli, mama ya bule, mama ya kimia, mama ya mabota. Totondi bino botondi, pamba te lokumu mpe nkembo na mokolo ya lelo ezali epai na yo, Mama na biso. Yo nde ozalisi biso na esika oyo. Touti bipai na bipai, ya solo, mpo na lokumu na yo. Totiki nyonso, toye, mama, na bapasi ya ndenge na ndenge, na ba problème ya ndenge na ndenge, na mikumba ya ndenge na ndenge, mama, toyebisa yango epai na yo. Memela biso yango, opesela biso epai ya Papa Simon Kimbangu. Mama ya bule, nini tosenga na yo, ozali koyeba na biso bana na yo. Mama, tozali bana ya mabe, kasi mama na kati ya ndako, ata bana na ye bazali mabe, mama akokangama kaka na bana na ye. Mama akozala kaka na bana na ye. Mama, toleki epai na yo. Totie elongi na biso na se, toye komibwaka na makolo na yo, tozali bana na mabe. Ndenge bolobi yango na mokanda na bino ya Jérémie 18, ete tozali libota na bino, mama, bozala na biso ndenge elingi bino, toza kati na maboko na bino, mama. Mpo ete bino boponi biso, tozala kati na elanga na bino. Bino bolobi, soki bokanaki ete bozala biso malamu, kasi soki tobebisi, totosi bino te, boko regretter malamu oyo bokanaki kosala biso, mpe bokosala biso mabe. Soki bokanaki kosala biso mabe, ete tobongwani, mama, toye liboso na bino, totosi bino, boko regretter mabe boye kosala biso, mpe bokosala biso bolamu. Yango wana, mama, toye na mokolo ya lelo oyo, mama, toleli biso bana tozali na France. Oyo ezali likambo monene ezali kati na biso bamama. Na sanza oyo ya yo, Mama Mwilu, na événement oyo monene ya le 27 avril, 59, 56 ans. Mama, toleli epai na yo, molobeli na biso, mama, ete biso bana na yo, tolingi tozala bomoko, longola biso maladi kati na nzoto, mpo ete tosala mosala na yo. Pesa biso kimia, pesa biso esengo kati na bandako na biso. Mingi bazangi mabota, mabala, bazangi kimia, yango ezali kozanga biso, mpasi eyeli biso. Mama, pesa biso sagesse, intelligence, mpo ete totambolisa mosala na yo, pamba te na baningi bazali bateyi, mpo ete tokoteya mokili. Yango wana, mama, toyei kotika epai na yo mama na biso ya bule. Yo oyo molobeli na biso. Tobosani te oyo bavandi na bandako, mama, oyo baza na baboloko, oyo bazali na bopito, oyo bakangami na milolo ya Satana, oyo, mama, bazali kobulisama na ntina na vie, pouvoir, calcul, makila bazali kosopana. Mama, ba catastrophe ya ndenge na ndenge na kati ya mokili. Mama, nyonso wana kolakisa bino nini? Toleli epai na bino, bosimba mitema na biso, bokolisa kondima na biso, mpo ete totambola ndenge bino bolingi, mokili mozwa kimia. Yango nde toyei kotika liboso na mama na biso, ozala molobeli na biso epai ya Papa Simon Kimbangu, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Ya solo, bamama mpe batata, tosangani na mokolo mwa lelo ezali ya Mama Mwilu. Kasi Mama Mwilu abotaki kaka bamama te, abotaki mpe batata. Yango wana, ntina na mokolo ya lelo oyo, biso bamama, ntango nyonso tokotiaka batata na biso liboso. Tolingi toyoka batata ndenge nini bazali kokumisa Mama Mwilu. Mama Mwilu oye! Batata, Mama Mwilu oye! Mama Mwilu oye! Vivons l'Église universelle. Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Kaka bango toza na yango, ndenge tolobaki mpo na heure. Sikoyo na lundi bakosalaka te. Mpona namemi makambo nyonso esalaka 22 heures. Normalement, totiaki l'heure ya 16 heures. Po tosisaki makambo nyonso na 18 heures, na 19 heures, pendant 19 heures, 22 heures, défilé na défilé na défilé. Sikoyo tofasi makambo nyonso. Donc, nyonso etikali kosala na numérique. Sikoyo lelo mokolo ya monene, moko toyoka mama, ale ntango biso ekomi moke. Likambo te, tosala oyo etali numérique. Tobengi tata na biso na mama na biso, pasteur conseiller, batelema, po tokomisa bango. Topesa bana mbote, bana Nkole mbote, esengo na nkombo misato ya bule. Na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Tokobeta bana ya descendance, po tokumisa mama mokolo lelo monene, tokokanisa victoire ya mama Mwilu. Kimbanguisme oye! Topesa lokumu na descendance ya Papa Simon Kimbangu na nkombo misato ya bule. Na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Tokomi na mama ya kotelisa mama na biso, masakani ya conseillère ya chef spirituel, conseillère ya chef spirituel, po biso bana na ye mokolo ya lelo, oyo ya ye moko. Tokumisa mama Mwilu à travers ye, mama. Tala bana na ye. Tozokende na ntango. Odette Magnus, Kisangila Kiki. Qui est Mama Marie Lutawa Batizani? Maman Marie Lutawa Batizani est née le 7 mai 1980 à Kamba, dans le groupement de Zundu, territoire de Bandalungwa, district de Katara, province du Bas-Congo, en République démocratique du Congo, de l'union de Papa Fuka et de Maman Touba. Maman Mwilu fut épousée par Papa Simon Kimbangu en 1913 et leur mariage religieux eut lieu le 14 juillet 1915 à la mission baptiste de Ngoué.